Nā, i te 12 o Pēpuere i te tau 1840 i Mangungu, Hokianga, ka waitohua e te tokomaha rawa atu o ngā rangatira te Tiriti o Waitangi. I te kawea haeretia te Tiriti ki mea wāhi ki mea wāhi i taua wā rā. Ā, mohoa nei, he rā tēnei e hoki kōmuri ai ngā whakaaro o ngā uri, otirā e ahu whakamua ai hoki ki ngā tau kei mua i te aroaro. Tākina ana ko te wero. E rongo ai ngā wero o te Tiriti o Waitangi ki Māngungu nei. Nā, me pēnei pea te kōrero, nā Waitangi anō hoki i pākarukaru, whakapūmauhia ki konei. Koia i tū tahi ai te whare tapu o Ngāpuhi i tērā wā tatū noa mai ki tēnei wā, i raro i te maru o te Tiriti me te Hakaputanga. Kei konei mātou ki te hakaputa ngā ritenga. Ko roa kē tātou e pakanga ana i te taha te Kāwana. E kau kē te Kāwana e rongo mai nei ki a tātou. Ko tae ki te wā kia āta tirotiro tātou te huarahi tōtika mō tātou te iwi Māori. He hokinga mahara ki te koni atu i te 60 ngā rangatira i haina te Tiriti o Waitangi ki konei. Ko ngā tūpuna tonu o ēnei uri nō ngā hapū maha o Ngāpuhi. A Marupō koia te rangatira o Ngāti Kawa, otirā whanaunga ki a Ngāti Rāhiri, ko ia te kaimoko i te Tiriti Waitangi, i Waitangi ake, kātahi ka haere tahi mai ki a Hopihana ki konei, me ngā mana nui o aua wā, i moko anō ia ki Māngungu. Pērā i a Makoore Taonui, te matua o Āperahama Taonui, kei konei ia, haina he whakaputanga anō ko tōna tamaiti a Āperahama Taonui i haina te Tiriti, anō ko Mohi Tāwhai ki konei, a Marupō, a wai atu, a wai atu. Nō reira kei konei kē ngā uri e mau mahara ana ki ngā kupu ōhākī. Ka nui te tini o ngā kupu mai ngā poropiti, ngā tūpuna, Aperahama Te Taonui mā, Tāmati Wakanene, Patuone, tētahi e meatia ana e ngā rangatira o Ngāpuhi whakarongo mai kau e uhia te Tiriti o Waitangi ki te kara o Ingarangi erangi kia uhia ki tō kara Māori. Ahakoa te hui nui o Waitangi tērā wiki e kore e motu te rere o mihi ki Māngungu i tēnei wiki. Me te kupu tapu a Kāwana Hopihana i kī ake. Ko te whakapūmauhia te mana o te Tiriti i tēnei rā haere ake, haere ake. Ko ētene te take e tū nei mātou i tēnei wā ki te whakamahara ake i a tātou, kāhore anō tēnā kupu taurangi kia ea, kia tutuki, nō reira kia whawhai tonu tātou, e hāpai ake tātou i te mana o ngā rangatira i kirimoko i te Tiriti. E whakamana ai tēnei whakaminenga i tērā o ngā whakaminenga i hui ki konei e 184 tau ki muri. Harata Brown, Te Karere.